Nyob zoo, hnub no peb yuav rov qab los nab vam noj dua na. Ntawm no ces yog cov taub na, twb muab tes taw thiab muab tso hauv los. Ntawm no ces kuj yuav los teeb dej na, teeb dej kom npau ces yuav muab coj los hau xwb os. Thaum nws npau no ces kuj yuav muab cov taub coj los hau na. Thaum koj hau no ces koj txhom cov taub luaj li no xwb na. Thaum koj hau siav lawm ces kuj yuav muab nws npo los coj los tso ntawm lub phaj no na, ces kuj yuav muab nws txhw kom mos, ces yuav muab cov peeb coj los xyaw lawm xwb na. Ntawm no ces yog cov peeb nplaum na, kuj siv npaum no xwb os. Kuj yuav muab nws do kom sib thaws na. Kuj muab nws do kom sib thaws no thiab kuj yuav siv ib qho dej coj los xyaw thiab na. Ntawm no ces kuj yog dej na, kuj yuav siv ib qho coj los xyaw thiab os. Kuj yuav muab nws do kom sib thaws thiab kuj ntxuav tes kom huv ces kuj yuav muab zuaj kom nws sib thaws xwb na. Thaum yog koj zuaj tau zoo no ces tau lawm na. Kuv kuj yuav siv ib qho xim ntsuab no coj los xyaw thiab os. Tam sim no ces twb pob tau lawm na, zoo no lawm xwb na. Kuj yuav mus teeb dej kom npau ces yuav muab coj los hau no lawm xwb os. Kuj hau li 3 nas this ces tau lawm na. Tam sim no ces twb hau tau lawm os. Tam sim no ces kuj yuav los npaj ua cov kua kab thi na, kuj yuav siv ib qho dej thiab ib qho kua kab thi na. Ces kuj yuav siv ib qho me ntsis thiab ib qho pem thaj os. Kuj yuav muab nws rhaub kom nws npau ces tau lawm xwb na, ces yuav los npaj noj lawm xwb os. Tam sim no ces kuj yuav los hais no ces yuav npaj coj mus noj lawm xwb na. Ntxim qab kawg li na. Nrog peb noj ua ke na. Tam sim no ces kuv tus noog kuj yuav los noj ntej na, ntxim qab kawg thiab yeej qab kawg na. Leej twg nyiam noj los kuj coj mus xyaum ua seb nej ho puas nyiam noj.